Iqnan khawf tiqpov, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqzanq daefluf ngae, shaq-eu zanq-eu, maef-eu shuf-eu, shir-eu nar-eu, haiq-eu muir-eu tserjeq yarjeq javluf khawf, iqnan laer aernya aryaq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saef khanqsaer huiq luf-ur. Zaftaq-euq dawq tiqdawq laer aer-eu uqdzan taq-awr nae, Jarlif tiqcanr ghoe-awr nae aqyuif aqnyir deuq nae ghaq par yurgeuf mawf mir-a arlawr. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 51 nae 52-anr guiqma. Zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a. Arsaq saq-eu darhae baw ngae, tiqkhaeq taef-aer myavnuiv khov taev, tiqtaev lafkhoer taef-aer aqdui dawqtawvluf parlar taef-a. Darhae khoer baw ngae, shir-euq tsawrhaq maqbuf maqcaer-ir-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr, aqdui khawf parlar taef-a. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr boftaq-euq naqba tiq aqduimaf jawr dzawgeuf paq nga ngeur nar, zaftaq-euq dawq tiqdawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya laer aer-eu mae. Khoerlof durni, zaftaq-euq dawq tiqdawq heu-aq, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq-euq deuq maqsiq nya-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer zaftaq-euq dawq khoerdawq aqduimaf-anr bisiq naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui dawqtawvluf yashir-eu maqngeur-a laer aertaq-a. Heu aqjeq aerkeuv mawf nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laf le ngae, tsawrhaq dawqtawvluf maqshir jir minav-aer zafkale mae laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqyamq daef ngae, aqdui naeq-aer nymrkaq taf-eu deuq, pukaq taf-eu deuq, aqdui-euq mawqcawq bawgawq deuq, shir-eu nar-eu teu maqjav ngae, aqduimaf dawqdae gha-aer ngaejawr-aq, tiqghaq tiqpov ya ir-eu garma mae, yanoeq jir mae, tiqghaq tiqpov-aq yashir mae, mirtsaq khoertav maqshir-eu tiqghaq maqjawr-a laer ghaq yabif mae arlawr. Aerkhawf, Jarlif-eu tsanr haw ngae, tiqghaq tiqpov yashir-eu khoer maqshir jir minav-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laf le-eu aryamq paele-euq mae. Nyir deuq-or, mq khoertav darkhae bawlar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer aqdui-anr sheuqkhof laf le-eu laeqhmq ngae, aqdui dawqtawvluf tsawrhaq yawshuif parlar taef laer boftaq-euq mae arlawr. Aerkhawf, aqdui tsawrhaq yawshuif maqparlar-euq siq khoer, Yeqsur Kali jan-awr nae shir-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq deuq, shirdzeur-euq deuq khawf, maqbuf maqcaer-eu lafkhoer ghofdaef lar-awr, aqdui khawf ghawrmawr parlar-awr nae, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae aqduimaf ghawrmawr parlar-awr nae Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav yatanq puq ler-eu mae. Aqdui-euq aqma, aqdui-euq aqpiq, aqdui-euq aqbawr, aqdui-euq aqyuif aqnyir, maernmr mawqcawq bawgawq, aqdui-euq zaqdeuq uvdeuq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shirtaq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-awr nae shirtaq-awr nae duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf maqbuf maqcaer lafkhoer ghofdaef lar taef-a arlawr. Khoerngae nan aqduimaf aqkaqtav laer aer-eu mae aerlawq ma. Mqtav ardanq bae-eu tiv-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yatanq puq ler-eu mae arlawr. Iqnan heulof-aer ghawrmawr parlar-awr Yeqsur Kali jawrgar ghofdav ler ngae nan, shir-euq deuq ghofdaef lar-awr nae tiqkawv lof-aer tanqpuq ler ngae nan, aqdui nae pov za taq-euq, aqdui nae pov uiq taq-euq pyurshuir myawqganq, shaer deuq, shuir deuq, pyur deuq, daeyar daema, yarkmr, tsovmuiq taq-euq nymr, zeurdov taq-euq lo, hawbir, mawqdawq saeqkae, arlawq, pyurshuir jav-eu deuq-aq company ghawq jav nga arlawq. Heudeuq dawqtawvluf tiqjeq mq khoertav maqyur lef nya. Mirtsaq khoertav yabae dzae aqjir mae. Teu-eu baqdanae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer garkawv heu-anr sharnoeq paq-aer ghae mirnae iqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mya arlawq. Aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq, Maqngeur nar, aqkaqtav laer aer-eu mqtav mirkhanq-anr teugar Yeqsur kur khofle ngae, tiq ghaq-iq maqle nya lawr, tiq ghaq-iq maqya le-a lawr. Mq khoertav darkhae baw-awr nae aqdui-anr kur khofle ngae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae noeqtmq-eu lafkhoer lof-eu deuq-aq, ghawrmawr parlar ghofdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf taq-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq shir-euq deuq khawf ghofdaef lar-awr nae ghofdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali maqjan ni shirtaq-euq deuq maqghofdaef lar. Yeqsur Kali-anr maqjan ni daefluf-eu deuq jir darkhae baw le-eu khoer, Yeqsur sheuqkhof lafle-eu nya laer maqsiq nya. Uqjeq jeq-eu nya, mirluv luvlar ghae nya, maqngeur nar uqyaer yaerle ghae nya, arlawq, mqmyawf myawf-eu nya laer noeqnoeq-aer mirtsaq khoertav yajawr yaf-euq mae, arlawq. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqkar mq khoertav yajawr ler-eu baqdanae, khoer hmq-euq gharduq laeqhmq taq-eu loq nga laer aqyuif nyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf mya lawr. Aqduimaf Yaqgoq meuq-anr le nga, maqmeuq meuq-eu jawr deuq-aq, Yaqgoq meuq-anr le nga taq ngeur nar, garjawq nae-awq le nya, hawbir nae-awq le nya, arlawq, tanqjir-anr lekeuv nar mirya tarjiq nae-awq le nya, arlawq, ghawqmya pyawq-anr nae le-anr nya-eu mae, arlawq, khoerpaw jawr deuq aqpaw nae lar-anr, heupaw jawr deuq aqpaw nae lar-anr Yaqgoq meuq-anr, arlawq, taiq meuq-eu jawr deuq jir Gurte meuq-anr lo nae-awq ir nya, hawbir nae-awq ir nya, ghawqmya paw nae, arlawq, lorfav jiq nae-awq ir nya laer ghae-eu mae, arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, mq khoertav le-eu ghaq garjawr maqjav. Mq khoertav le-eu ghaq garma tiqkanr ngeur maqdanr. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-awr, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef-eu garma teu tiqkanr daef danr taef mae, nyir deuq. Mq khoertav le-eu garma. Teumirnae aryamq jav ngae, aqyuif nyir deuq jir sharnoeq lafkhoer yawdaef bidaef mawf mya laer heulof-aer ghaq bif ma lawr. Iqnan aqdui-euq lafkhoer, arlawq, mirtsaq khoertav tiqdeuq-aq nar, maqsiq nya-eu baqdanae mirtsaq khoertav pyurshuir pov uiq-eu mae, arlawq. Yawqha nae pov uiq-euq khoer nae janr ghae janr ghae yawdaef daef-eu mae, arlawq. Kalizaq deuq jir saqlaq deuq-aq Jarlif jawr-eu mirnae teulof-aer maeq taef-a laer, Yeqsur yaqkar laer mq khoertav yajawr le laer maqjav laer noeqnoeq-aer, Yeqsur-anr maqhageuf lar, arlawq, Yeqsur-anr maqjan, arlawq, aqdui arnav aer maeq khawf maqjan, arlawq. Teu-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur darhae bawlar-awr nae yaqkar le-awr, aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae nan, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yajawr yaf mae, arlawq. Aqyawfmaf nae pov yataq-euq pyurshuir saer, nymrdanq myawqganq nae aqyawfmaf-euq saflar-anr maqyeur khof nya, arlawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar aqjeq gardanr coeq-eu laer, aqyawf-euq daef-eu saflar khoer aqyawf nae pov zataq-euq pyurshuir myawqganq nae maqzeur khof nya laer, maqzeur caev nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daef-eu saflar poeqdui dui-eu baqdanae, aqdui-euq daef-eu saflar-anr zeur nya-eu tiqjeq jav taef-a nyir deuq-aq, khoer-aq Yeqsur Kali-euq shiq mae nyir deuq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali shiq yoerle-euq teu tiqjeq nae maqngeur nar, aqdui-euq saflar-anr maqzeur nya. Pyur nae maqzeur nya, shuir nae maqzeur nya, saer nae maqzeur nya, nymrdanq myawqganq nae maqzeur nya, arlawq. Teumirnae Yeqsur sheuqkhof laf le ngae, mq khoertav Yeqsur Kali naeq-aer ghofle-awr, Yeqsur Kali lavsav luf-eu mqtav-euq nymr, shuir saer nae tsov-euq nymr jawrler mawf-eu deuq-aq, iqnan laer aernya aryamq-anr Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf kar-eu. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq-anr hageuf kar-eu. Heulof-aer ghae deuq-aq, aqgeu ngae yashir khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae yale-awr aqdui-anr kurkhof laf le khawf ngir, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ler-eu mae, arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar taq-euq deuq jir, aqdui-euq cawqdeuq, aqdui aqyuif aqnyir deuq, aqdui-euq bawgawq deuq gharduq tiqtiv birnaeq-awr nae, tiqtiv shaernaeq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Arlawq, teumirnae iqnan Jarlif heu canr ghoe-awr nae, ghawqmyani ngaeq-eu jeq jav-euq khawf, arlawq, aryamq yawnymr nymr-anr ngaeq-eu lafkhoer, heumyavni-anr ghaqnaq naq ma, arlawq, maeqhu paw par ngaeqcav taef-a, arlawq, yawqghaq nav khoertav nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf tiqpov gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer nae zaftaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof-aer ja shawr lafkhoer narhaq geuf ma, arlawq. Aryamq yawnymr nymr-aer yur nae aqnyir deuq-anr janoeq jadur mawf mya, arlawq. Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq 37-anr nae 44 heu lafkhoer aqduimaf haw-awr nae ja shawr geuf ma, arlawq. Jarlif maqpar guini ngar ja ghae gar, narhaq narhaq-aer aqyuif nyir deuq jir Jarlif anr deuq gui-awq arlawr. Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar khawf tsawrhaq-euq zaqmar, aqyawf zafkale-eu aryamq Noraq-euq zir-anr dur mae laer aertaq-euq mae arlawr. Noraq zir-anr jawr pyeuflar nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq saqtiq maqtaq yawdaef daef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer uqyaer bi yaer le mae le laer, Noraq paeq aerkhawf maqnarhaq. Lawqdeuv ma laer aerkhawf maqnarhaq. Lawqdeuv ghaq-anr lawq-anr urler-eu keuvlar ngae keuv khawf maqnarhaq. Yawqha yawbyawq yawqha nuinoeq nuilov daef-eu mae. Jaqbyawq dawrbyawq byawq-eu mae. Sheuqdanq dzaq-eu mae. Miqyaq lafsawr mir ir-eu mae. Iqnan nymq-mr sarkaq khawf heulof-aer pyeufluf nga arlawr. Yawqha yawbyawq daefluf-eu myav jawr nga arlawr. Yeqsur Kali jan hageuf-awq aerkhawf maqnarhaq arlawr. Naqbawr ghanr-eu mae arlawr. Nymq-mr tsawrhaq deuq jir, arhu Noraq-euq zir-anr tsawrhaq deuq jir naqbawr ghanr-eu baqdanae, mirtsaq khoertav Miqyaer shawrjae gar cawv-ir jir gar keuqler-euq mae arlawr. Noraq pyaq-euq lawqdeuv-awr nae, lawq-anr urler jir nae, Sanqpaq Miqyaer nae larghov ghovma piqtaeq-euq baqdanae, mq khoertav nae larghov uqyaer bi yaer le-euq mae arlawr. Mirtsaq khoertav ircuf irboe dawqtawv bi paeflar nae bidov lar-euq mae arlawr. Khoerngae, mirtsaq-anr ircuf dawqbyan lar ngae hawr-eu, Noraq pyaq aer-eu tsaq-eu lawr nga laer noeqmawr ler-awr, Noraq pyaq-or larghov pan naeq-a laer aer ngae, Noraq pyaq larghov maqpan nya. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer nae piqtaeq-euq baqdanae. Gaq-eu zuiqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq tiq ghaq nae maqpiqtaeq nya-eu larghov iqnan pan taq-euq mae arlawr. Aerkhawf iqnan laer aer nya-eu aryamq guiqlanq huiq-eu zir heu jir ngaejawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpan nya-eu larghov Sanqpaq Yeqsur parpiq taeq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpan nya-eu larghov, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiqtaeq nya-eu larghov-euq maqtawf tawf dur Sanqpaq Yeqsur Kali zurluf mae arlawr. Jarlif-anr hawngae khoerlof mawrlar mae arlawr. Panmaeq sanqbof-anr boftaq mae. Irsaqyar sanqbof-anr gui-awq yamawr-eu mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf zafkale keuvlar ngae heulof pyeuflar mae jeq, iqnan jir heulof dur mae arlawr. Yeqsur-anr janlar-euq aerkhawf maqjanlar, tsawrhaq myav ghaq. Mq khoertav darhae bawlar ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq parlar-awr nae, Yeqsur jawrgar ya ghofdav ler-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav jawryar lavsav ler-euq khoer, jawryar lavsav ghaq ngaejawr-aq, aqduimaf aqyawf nae aer jawr nyani, aqdui-anr kurkhof le ma laer aertaq-euq mae. Aqyawf aqdui-anr kurkhof laf le-eu oe ngae, mq khoertav jalar maqdawv taq-euq deuq, mq khoertav tsawrmyanr maqanr-eu deuq maqya jawr ler-a arlawr. Mq khoertav tsawrmyanr par anr-eu deuq khawf, mirtsaq khoertav pov ya taq-euq pyurshuir myawqganq, mawrnyoq jeq kar, nymr lo, maqaer jir coer ni-euq mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq saer keuv tiqjeq maqyur lef nya arlawr. Mq khoertav mirtsaq naeq-aer maqtaf-eu shuir saer nae, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur nymr tsovluf mae arlawr. Aqdui gharduq aqdui bijawr-eu laer khoergawr jawrler mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr iqnan aryamq jav ngae jan nae ya hageuf mae nyir deuq. Aqyawf zafkale ngae, tsawrhaq nyiq ghaq yarngae jawrgar tiq ghaq-anr bijawr yaf-awr tiq ghaq-anr sheuqdav taef-a laer aer mae. Aermawf-eu ghaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf taq-euq ghaq-anr sheuqdav-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan ni daef-eu ghaq mirtsaq khoertav ya jawr yaf-euq mae. Caertanq tanqtanq-aer nyiq ghaq jawrgar tiq ghaq-anr sheuqdav-awr tiq ghaq jawr yaf taef-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq tiq ghaq ghofdav ler-awr, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu ghaq jawr yaf-euq mae arlawr. Khoerngae nan keuvlar nar, mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmyani byov taef-a arlawr. Aqdui naeq-aer nymrkaq taf-eu deuq Yeqsur Kali jan ngaejawr-aq ghofdav ler-awr tiq ghaq maqjawr-a. Yeqsur-anr maqjan deuq jawr yaf baqdanae, khoerpyaq gar ir-aq le, khoerghaq gar ir-aq le laer povpov yashaq taef-a arlawr. Khoerngae myavbir dovdov-aer ngoer ngoer-aer yashaq taef-a. Arnav ngoer khawf iqbax noeqpov aqkawq maqpar jav mae nyir deuq-or. Teumirnae iqnan laer aer nya-eu aryaq-anr Yeqsur Kali jan nae yawdaef daef-awr kuirtof ciq kar-eu laer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer daef kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya. Yeqsur Kali jan nae hageuf ghaq-euq deuq gharduq jir iqnyir deuq-anr khoerlof ghaq bif mawf mya. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov geuf taq laer aertaq-euq mae arlawr. Mq khoertav pyurshuir myawqganq pov geuf taq-awr laer. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq khoertav pov geuf taq-euq pyurshuir myawqganq mq khoertav yur nae maqle nya-eu baqdanae mae arlawr. Teumirnae ngar khawfni garkawv heukawv ghawqmyanr maqghae-aer ghovshaw lar-euq ma arlawr. Saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq-ar ngar narhaq-euq ma. Aqduimaf sheuqjov jov-eu sheuqjov jav ghaq, kawrkaev company arlawr, kawrkaev-euq company, kawrkaev-euq pawlisaq-euq bawleq, Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu Yeqsur Kali jan hageuf taq-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Pyurshuir jav duidui-eu mae arlawr. Aqyawf-aq, 10 baf-anr bae tiq baf dzaq-awr nae ghoeq baf Miqyaer-anr bikhof mae arlawr. Mq khoertav pyurshuir myawqganq pov geuf taq-euq mae arlawr. 100 nar, aqyawf 10 baf yuf-anr nae 90 mq khoertav pyurshuir myawqganq pov geuf-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Teu-eu baqdanae aqyawf-euq garkawv ngar yagaq ngae arlawr, saqlaq tiqdeuq nav ghawqmya ghaq maeq-eu ngar yagaq-euq tiqnan-aq jeq arlawr, aqyawf-euq sheuqjov jav ghaq khoer aqcawq mirkhanq-anr anq-ir-eu laer sarbaoq dawvbyan-anr nae iqmalavshav nuibaq-anr ir-eu laer ir ngae arlawr. Aqjox ghae nga laer ngeur nar, iqmalavshav ghawrcae irkeuv ghaq, aqyawf-euq sarbaoq ircuf ircaev arhor bae tanq-anr nae tanqpaef mae jeq arlawr. Tanqpaef ngaejawr ircuf anrlar-eu mae jeq lawq, ircuf anrlar-eu mae jeq. Ircuf anrlar ngaejawr-aq, aqyawf-euq mrmyawq dawqtawvluf cawv-ir-eu taf, sarbaq-anr ur-eu tsawrhaq dawqtawvluf shirjir-eu mae lawq. Sarbaq-euq gardeuq ngaejawr-aq, khoerngae povjawr-aq, sarbaq-euq yawsanr kawrkaev sheuqjov jav ghaq-euq bawleq khoerghaq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq heulof shar-euq mae jeq. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawq heulof ngaeqcawq mae jeq. Sanqpaq Miqyaer-or laer, iqnan heu cawv-ir jir nar, nawr smr dzaeq mae de laer, aqjeq mirnae nga ngeur nar, nawq-euq ghoeqbymr keuq-a laer, ngaq ghaq tiqbymr taef-a laer aer-eu mae jeq lawq. Yor yor ler, ธรรมดา lawq, heulof-aer Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq mae jeq lawq. Nawr smr dzaeq mae laer, iqnan heu cawv-ir nar laer, nawq ghaq ghoeqbymr-a laer, ngaq ghaq tiqbymr taef-a laer, ngar-aq maqsmr laer nawq myav-ir laer, heulof-aer aernaeq mae jeq lawq. Aqyawf heulof-aer Sanqpaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ghaq ngae aqjox ghae nga. Tiqpov taef-aer Sanqpaq Miqyaer ngaqshaq saqma tiq mawr laeqhmq nae, sarbaq-anr bae coeqbyoe-euq gar, ngaqshaq saqma nae paercanr dovnaeq mae jeq lawq, ngaqshaq saqma tafcmq cmq naeq mae jeq lawq. Aqyawfmaf sarbaq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ngaqshaq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaqshaq tafcmq cmq naeq laer maeqsiq nya lawq. Tiqnan tiq yaq keuvle-awr sarbaq-euq khoer iqmalavshav nuima irkeuv nae, aqyawfmaf hawngae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaqshaq saqma tiq mawr nae tafcmq cmq naeq baqdanae, ircuf mqpar anrlarni ledov mae jeq lawq. Heu-aq gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqyawf nae yor yor ler lawq, aernaeq-euq khoer-aq Sanqpaq Miqyaer gar mr mae lawq. Aerkeuv mawf-eu ghaq, kawrkaev-euq company bawleq heughaq, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov-euq taq-eu tiq ghaq nga laer aermawf mir-a lawq. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf iqnan Yeqsur Kali jan hageuf ghaq deuq jir mq khoertav pyurshuir myawqganq pov-euq taq kar-eu. Hawr-eu, iqnan Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq, maqya hageuf taq-euq deuq, iqnan Yeqsur Kali-anr jan hageuf kar-eu. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq arsaq saq-eu pae le mae. Yeqsur Kali oe ngaejawr-aq, aqdir aqmar jan-anr hageuf taq daq ghofdav ler-awr, maqjan maqhageuf-eu deuq, yawqha nuinoeq nuilan aqcawq arnav maeq-awq maqnarhaq-eu deuq, Kalizaq tiq yar khof geuf khawvlav-euq khawf Yeqsur Kali maqjan-euq deuq, mirtsaq khoertav jawr yaf-awr, ngoer ngoer-aer sheuq teuv teuv-aer, noeqdui noeqdui-aer iqbax noeqpov khawf mq khoertav maqpar ya le-a lawq. Heulof-aer ghae arnan keuvle taef-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, iqnan dawq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, ghofler-awr nae mq khoertav jawrkhar za-eu tsawrhaq pyeufni nuima lavsav-aer daef daef kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga, ngar yawkawr ma-aer yaf le ma. Smrghoeq khoeqle-eu tsawrhaq armyan oe-eu maqsiq nya-eu lof-aer, ngar oe jir maqsiq nya jer. Teumirnae nawmaf laeqhmq nae yawdaef daef-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf jir nuima lavsav-awr nae, laeqhmq-awr nae yawdaef daef-eu gaq-eu aqyuif nyir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, yawnymr nymr-aer heulof-aer ja sawr ma. Gaq-eu aqyuif nyir deuq jir yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawqkawq tiqtiv aqcawq-anr birnaeq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer, cawqcawq-eu lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq, nuisar jeq.